Адиабет чымазара, даҽакала иаҳҳәозар, ацәа ажьы иалоу ашьақар ашьҭыҵра ауаҩы игәабзиара ашәарҭа иҭанаргылоит, ианаамҭоу ашьақар умшәар, анаҩс уи лазырҟәуа ахәшәқәа удумкылар. Адиабет чымазара змоу рзы аиҿкаара ахаҭарнакцәа ирҳәеит иахьазы ареспублика аҟны ашәҟәы ишҭагало 2500-ҩык инарыцны ачымазара зыхьуа. Ари ахыԥхьаӡараҿ адуцәа реиԥш иҟоуп ахәыҷқәагьы. Уажәазы 20-ҩык ахәыҷқәа ашәҟәы ианҵоуп. Аха аиҿкаара ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡара еиҳазар ауеит, аха аҭаацәа зегьы ирҭахым рыхшара рцәа иалоу ачымазара зегьы ираҳарц. Аиҿкаара ахаҭа аԥҵан афатә программа жәларбжьаратәи аиҿкаареи Европатәи ахеилаки рфинанстә цхыраарала. Иара убасгьы иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу апрограмма. Уи иабзоураны Аԥсныҟа иааргоит ахәшәқәеи алаҵа злаҟарҵо амыругақәеи. Зегь раԥхьаӡа иргыланы проблема хаданы иқәгылоу аҭаацәа рзыҳәангьы, иара ауаҩы ашьақар чымазара змоу изыҳәангьы, жәаҳәарада, иара абри аинсулин ахаҭа. Имамзаргьы аинсулин илаимҵозар ауаҩы, аҩбатәи атип ҳәа ҳзышьҭоу, ашьақар лазырҟәуа ахәшәқәа рыԥшаара. Иахьатәи аамҭазы нас иҟоуп ҳара ҳҳәынҭқарраҿы апрограмма, аԥсуа тәылауаҩра змоу рзыҳәаны ирырҭоит аинсулин, насгьы абарҭ ахәшәқәа, аха иҟоуп даҽа программак. Уи Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауаа рзыҳәаны Урыстәыла аҟынтә ирзаарышьҭуеит есхымз ирзаарышьҭуеит аинсулинқәа, алаҵа злаҟарҵаша агәырқәа. Коронавирус апандемиа аныҟаз аамҭазы иҟан еиуеиԥшым апроблемақәа, аинсулингьы, иара агәырқәагьы, иара абарҭ атест-полоскақәа ҳәа изышьҭоу, ауаҩы ишьақар шаҟа ыҟоу ангәарҭо аамҭазы абарҭ зегьы ихы иаирхәо, убри зегьы Аԥсныҟа иааӡомызт. Ҳара ҳзыҳәан зегь раԥхьаӡа иргыланы ихадоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо, ас еиԥш иҟоу апрограмма адиабет чымазара змоу, ашьақар чымазара змоу ахатә программа. Убри апрограмма азыҳәан ҩынтәҟа-хынтәҟа ҳаизахьеит, иара аԥыза-министргьы ҳидикылахьеит, агәабзиарахьчара министргьы ҳиацәажәахьеит, абас еиԥш иҟаз апрограмма иҩны иҟоуп иахьатәи аамҭазы, аха макьаназы ҳхы иаҳархәартә еиԥш иҟаӡам. Адиабет чымазара ацәырҵра зыхҟьо амзызқәа маҷӡам. Иҟоуп абашьҭрала, мамзаргьы ан лышьҭрала ианцәырҵуа. Ари ачымазара рхәышәтәуазароуп аендокринологцәа. Адиабет чымазара ахәышәтәразы аиҿкаара ахаҭарнакцәа ирҳәеит, ари ачымазара хәыда-ԥсада ахәышәтәра иацу ахарџьқәа 2022 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет иаларҵап ҳәа ишгәыӷуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.